Pengendara sepeda ini mengalami hari bersepeda yang tak terduga ketika burung unta liar menyelinap keluar dari semak-semak dan mulai membalap di belakang mereka selama sekitar 100 detik. Daripada repot-repot untuk menggambarkan apa yang terjadi, yang Anda dapat dengan jelas memperkirakannya sendiri, kami telah memutuskan untuk menghabiskan menit berikutnya untuk daftar fakta menarik tentang burung pelari ini. Burung unta memang burung terbesar di dunia. Beratnya hingga 140 mereka mendapatkan H2O yang mereka butuhkan dari tanaman yang mereka makan. Pada titik ini, tampaknya burung unta tak menghiraukan para pesepeda, mungkin berlari untuk beberapa asupan tanaman rehidrasi, latihan yang keras. Selagi juru kamera menangkap sesama pengendara, pastilah mereka semua berpikir, apa sih itu? Ya, itu adalah burung unta.